Bueno, estamos acá en la casa de Ami. A ver, esta es la casa. Ya nos vamos a caminar un poco por este lugar hermoso. Esta Guada. Saludaste, Eli. Acá estoy yo. De Chibok. Teta sad i vidjeti te Bog. Da. Snimak. De Chibok. Bog. Dobro. Y acá estamos viendo todo el paisaje. Evo, to su naše njive, sve. Evo, tu ti je baka delala. A, to je prekrasno. Grožđe tu gore. Gdje? Grožđe. Grožđe. Da. I onu vinograd tam naš. I ovu. To je njihova kuća. To je naša To kuća. je Janko. Da, Janko. Jankova kuća. To je I Dolores. De Chibok, Dolores. Ovdje na šerni smo slikali prirodu. Da. Samo su te rože zgrižene. Pol. To ne vidi se. Na vrtu jagode ćete vidjeti. To je sve od strica Janka. Da. Tršće. Idemo gledati jagode. Šljive, jabuke, svega imamo, riho. Tu je bicikl, tu. Ah, esta es la bicicleta de Dolores. To je mali vrt. Mali Bird. Esta es la pequeña granja. To je paradajz. To je Esto es paradajz. Paradise. Paradajz to. Estos son los tomates. To je mrkva. La zanahoria. Blitva, ono dole ste jele. Ahí tenés la selga, mira. To su jagode. Y estos son todas frutillas. Da, evo tu su. Glej, unutra kolike su. Mira adentro y tienen florcitas. Da, i se vidiju. Da. Ay, miremos. Miren la frutilla. Y bueno. Tu je puno salate. Salata, luk. Esta es la cebolla, la lechuga. Ovo je grašak. Grašak. Grašak, Grašak. que es la chaucha. Da. A dole imamo na njivi pak veliki vrt. Da. Da, da, Ja da. hoću ići. To je sve ranije. To ranije. Da. Je prirodna. Da. I ja je Tu je kod. Damir pokostil. To je na A. travu je pokostil sad. Da. Veliko. Dole ovu gor vinograd, to garaža i sve imamo. Nije velik prostor, ali ima puno jagoda. Puno Da. ih je.